Les 10 des plus belles premières dames africaines. Elles ont pour époux des hommes de pouvoir, et pour cause, leur moitié exerce la plus haute fonction que peut avoir une république, ou royauté, celle de président, ou roi. Discrète ou extravagante, voici 10 des plus belles premières dames africaines. Chantal Biya, Cameroun. La mère chante tout comme l'appellent ses chers enfants du triangle vert, rouge, jaune. Très réputée pour son style clinquant, sa crinière de lionne, son naturel et sa générosité, Chantal Biya est une première dame comme on en voit rarement. Chanel et Dior sont ses designers préférés, à en juger ses sacs de toutes les couleurs et ses tailleurs haute couture. La plupart de ses tenues sont faites sur mesure. Certains diront que c'est « tout mûche », mais nous dirons que c'est la preuve d'une forte personnalité, celle d'une diva. Elle est la fondatrice et présidente de l'ONG Synergies Africaines et la fondation Chantal Biya. Un peu plus au sud, on retrouve Mama Sylvia au Gabon. Très à la mode également, elle est très fan du célèbre designer italien Valentino ainsi que Chanel. Addicte du sur-mesure, elle affiche un style plutôt classico-moderne avec une pointe de sobriété et un zeste de glamour. La première dame gabonaise est également très impliquée dans le bien-être de la femme et des enfants chez elle. Princesse Laïla Salma, Maroc. La princesse Laïla Salma est l'épouse du roi du Maroc Mohamed VI. Malgré son style sobre, cette rousse ne manque pas de piquant. Cette diplômée en ingénierie est très influente au sein du gouvernement du Maroc. Elle a également créé une fondation avec pour but la lutte du cancer. Olive Lamdisita Kabila, République démocratique du Congo. Marie-Olive est l'une des plus jeunes premières dames d'Afrique, 38 ans. Elle est longtemps restée la fiancée de Joseph Kabila avant qu'il se marie en 2006. Ana Paula dos Santos, Angola. Avant d'être première dame, Ana Paula a été mannequin et hôtesse de l'air, c'est ainsi qu'elle a rencontré son époux José Eduardo dos Santos durant un vol présidentiel. Elle a 3 enfants avec son époux. Elle a un diplôme en droit et en enseignement, et fait partie du International Steering Committee, un réseau de leaders dédié à faire avancer la démocratie et les droits de l'homme. Inda Dabi Itno, Tchad. Inda Dabi Itno, la première dame du Tchad s'habille plutôt dans un style traditionnel et plein de goût. Humble et intellectuelle, elle aide parfois son mari dans certains dossiers, affirme-t-il fièrement. Queen Nkosikathi Lambikiza, Swaziland. Le roi Mswati III est un polygame qui a 15 femmes. Lambikiza est celle qu'il a choisie à part les mariages arrangés. Même si la reine Lambikiza a quitté l'école à l'âge de 16 ans pour épouser son roi, elle a réussi à décrocher un diplôme en droit après son mariage. Elle ne pourra exercer à cause de son statut, mais c'est une satisfaction personnelle pour cette femme ambitieuse qui se fait un nom à sa façon. Sa voix fluette n'est en rien le reflet de sa personnalité plutôt forte. Margaret Gakuo Kenyatta, Kenya. Margaret est la femme du président du Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Elle a environ 50 ans et garde pourtant un physique très jeune. Entre moderne et traditionnel, elle n'hésite pas à alterner ses styles vestimentaires. De caractère plutôt réservé, elle affiche toujours un grand sourire. Dominique Folorou Ouattara, Côte d'Ivoire. À plus de 61 ans, Dominique Ouattara garde la forme. Cette native d'Algérie est également une femme d'affaires dans la vie. Elle a été la PDG d'une grande marque de cosmétiques française. Néanmoins, elle a quitté tout cela pour se consacrer entièrement à sa nouvelle position. Aïcha Buhari, Nigeria. L'actuelle première dame du Nigeria est une mère de 5 enfants. Étant cosmétologue et thérapeute beauté, Aïcha sait s'habiller et a de l'élégance. Avant que son mari ne devienne président du Nigeria, elle était une femme d'affaires prospère, elle était fondatrice directrice générale de Ranzisfa et directrice d'Anzi Beauty Institute. De nombreux Nigérians la décrivent comme une femme chic et belle, et on n'en disconvient pas.